Bä thil music mi di̱i̱t mɛ bä ŋa̱r. Mucä kɛ thumb kɛ mucä kɛ star mɛ wi̱i̱ bä rɛc. Mi ciɛ muc kɛ star bä gɔaa kä mi ciɛ muc kɛ thumb gɔaa. Mucä ŋä kɛ thumb, mucä ŋä kɛ thumb. Mi ka green thumb nan mi ka ɛn cɛ bi ruac bi luɔŋ. Message. Ɛ news kä message mi wä kä Nuer community around the world mani piny. Thank you so much. Sarah Mamun, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Kɛ Serena, Sabrin Mamun, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Cɛ ner yɛn yɛl ni di cia ben. Yɛn ni da̱ŋ warɛ kuɛ share, wia mi share ɛ show dan. Kä wia mi mɔyɛ ŋä star, kä wia mi share ɛ show dan. Wia mi mɔyɛ ŋä star mɔ te nhial ɔ. And then kä wia kɛ mi mɔyɛ ŋä kɛ thumb mi la ŋun yɛn ni ciɛŋ. Thank you so much. Yɛn ni dar ku yɛn ni daŋ ni di jɛn ar wi dit ya ben ti wia mi share jɛ. A very urgent message mi gɔaa mi ba lar ni math, but go̱rɛ wä ba lar guanan wä thin. Message bɛ wä kä ji̱ Bentiu kɛnɛ Nuɔrɛ diaal in general, but particular wɛ kä ji̱ Bentiu. Message ɛmɛ particular wɛ kä ji̱ Bentiu. Nyɛrɛ Bentiu, kɛ ŋuɛnɛ Bentiu, kɛ di̱t Bentiu, kɛ män ti kath, kɛ män diaal marä ti te Bentiu, yɛn marä diaal kä Bentiu. And message ɛmɛ wɛ particular kä yɛ, cɛ rɛ mi message la kuay direct to one person ɔ ŋa̱ nɛnɛ mi lorɔ dɛ di riɛlin. Kuɛ share ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ ŋotdɛ mi ka liŋ a message ba guic ɛ kɛn. Thilɛ gak mi te thi̱n, thilɛ kuëë, thilɛ mi jiɛ message mi gɔaa lɔŋ. Message mɛ wä kä ji̱ Bentiu wɛ. Wä run jɛ kua wä thi̱n a news ko cia ro̱ŋ yɛn pip ti cia ben ti cia ro̱ŋ. Na panɛ jɛ lo̱o̱ wä bɛ lat kɛ go̱o̱r bä make sure wä ba ŋa̱c ji̱ piny lo̱o̱ wä bɛ lat na panɛ jɛ. Na panɛ jɛ dee Bol Mel lap dee ja̱a̱n. Cɛ jiɛɛn kä Jubɛ, kä cɛ jiɛɛn kä gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n, kä ci jiɛɛn kä Division 4. Ci ɣɔrath, ca ɣɔrath wur min cɔal i̱ Bol Mel ca kɛ wä welcome. Ɣɔrath Bol Mel ca kɛ wä welcome kä Bentiu, kɛ wä Bol Mel bɛ wä Bentiu. Mɛ cɛ wä kä run bɛ wä Mɔlɛ, mɛ cɛ wä kä Mɔlɛ bɛ wä Mɔl yɛt. Bol Mel cɛ wä Bentiu, cɛ ɣɔrath kɛ diaal. Mi bia kɔŋ a yɛn ji̱ Bentiu, mɛ kɔl message mi wä kä ji̱ Bentiu. Cɛ ɣɔrath kɛ diaal, ca kɛ jäk kä Bentiu. Ɛn tɛt mɛ ruac nɛmɛ, ɣɔrath Bol Mel cikɛ cop kä Bentiu. Ɣɔrath Bol Mel diaal ti kɔn ba gaŋ lap hirasa khas cikɛ cop kä Bentiu. Bɛ kulɛ jiɛn run kɛ bɛ jiɛn yɔɔ kɛ bɛ jiɛn Mɔlɛ. Almuhim ka jiɛn confirm ga, but ci ɣɔrath kɛ diaal cikɛ cop ti wa piny wä gaŋ ti wa tamin wä lɛlɛ kɛn. Ɣɔrath tɔ ci wä Bentiu. Ɛŋu mi wɛ kɛ Bol Mel Bentiu? Bol Mel wɛ Bentiu ko nyuth ni ɛn Nuɔrɛ ɛn wä nɛnɛ wɛ dhɛ lo̱k yɛnɛ kɛ nhɔk yɛnɛ dhɔrɔ dhɔrɔ. Dhɔrɔ dhɔrɔ kä yɛn Nuɔrɛ, bia nhɔk kɛ bia lo̱k, you have to accept me the way who I am. Bia ŋä nhɔk yɛn Nuɔrɛ kɛ ko̱r kɛ ruac bia nhɔk. Mi wee kɛ Bol Mel ta̱a̱ di̱t in wee kɛ jɛ ɛnɔ. Bä ku wä nɛn Bentiu wee kulɛ dhɔr Nuɔrä pa̱ny mi kulɛ buɔ̱m Nuɔrä bä wä rɛydɛ. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ Nuɔrä cä puɔt. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ Nuɔrä ɛn wee cä kɛ puɔt. Bä wä nɛ Bentiu nɛ gua̱a̱ ca kɛ thi̱n Nuɔrä, gua̱a̱ jiɛc kɛ thi̱n Nuɔrä bä wä nɛ thi̱n. Ci bi lɛ wä nɛ ŋän Nasir, ci bi lɛ wä nɛ ŋän Kobɛ, ci bi lɛ wä nɛ ŋän Maiwut, no. Bä wä nɛ Bentiu. Bɛ wä Bentiu kɛ in this week, jɛn wɛɛkɛ, wɛ oil, oil wa wä rep. Jɛn wɛ kui̱ oil kɛ ba oil rep, kä wɛ nyuthɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä nɛnɛ nhɔakɛ jɛ ɛ Nuɔrä ɛn Bol Mel. Thaban message näkɛ kɛ rɛw, ɛ wä bɛ nyuɔth naath, kä bɛ nyuɔth ja̱a̱ŋ, kä bɛ nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä nhɔakɛ jɛ ɛ Nuɔrä, message rɛwdɛ, bɛ nyuɔth ja̱a̱ŋ wä Nuɔrä canɛ kɛ puɔ̱t, bä canɛ kuɔnɛ kɛ Bentiu, bä canɛ kɛ puɔ̱t ɛ Nuɔrä. Message in diɔ̱k in wɛɛkɛ kɛ wä nɛnɛ wɛɛkɛ, wɛ oil, wɛ jɛ wä rep. Ɛ kɛn message nyɛ ti kɔn ti wee kɛ Bol Mel, ti jäl kɛ Bol Mel, ti wee Bol Mel bɛ wä Bentiu kɛn juɔmɛ. Ɣɔrath kɛ diaal cikɛ cop. Ji̱ ram mɔ ji̱n dɔ̱ŋ di̱i̱w jɛn latdä mɛ, ji̱n gat Bentiu mɛ guiy jɛn latdä mɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ciɛ gua̱a̱dɛ kɛn talpondu bi yar kä ji̱ Bentiu bikɛ thiee wunɛ tɛ ɣɔrath ni Bol Mel yikɛ cop kɛ ruac a lat gat tɔaŋ ɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Kɛn telephone-du bi yuar kä Bentiu. And I believe ŋa̱th rɔɔdɛ ba lar ji̱ ɣöö rath Bol Mel cikɛ cup kä Bentiu already ca ta̱a̱ min ca lɛl kɛn. Gua̱th ɣöö yɛ lät yal go̱r bɛ kä Guil, bɛ kä Wathɔr, kuɛ kɛ jɛ kä Dubai, kä kuɛ kɛ jɛ kä ni kä ɣöö yɛl ba rɛp. Ɣöö kua rɛp deth jɛ kɛ di kua lɛl di bi ɣöö ŋa̱c jɛn Bol Mel. Kɛ ɣöö bɛ kɛ ɣöö yɛl ba ɣöö rɛp. Kä wɛ nyuɔ̱th na bɛ ɣöö nuɔrä, cɛ kɛ, cɛ kuet. A thin nuɔrä bi rɔ nyuɔ̱th ruac. Manɛ ɣöö nuɔrä cɛ kuet. So am Bol Mel, ŋän Bol Mel. Bɛ wee nɔ. A jɛn wee Bol Mel ɛn tɛdi. Wee kɛ, wee ni Bentiu ni dhɔran, ni thar cieŋ kä kɔn. But cieŋ jɛn di ni jɛn. Mi wee wän thar cieŋ, mi wan no welcome ji̱ Bentiu bä. Cɛ bi lun ni wee a jɛn thɔw nuɔrä. Kä cɛ bi lun ni wee nuɔrä, a cikɛ surrender no. Kä cɛ lun ni wee ji̱ Bentiu diaal a cikɛ surrender no. Dee welcome tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in nhɔk kɛ mi̱eth, tha̱a̱ŋ nath ti kɔn in cam jiɛ, tha̱a̱ŋ nath ti go̱r kɛ mi̱eth. Dee welcome kɛn kɛ wianɛ, dee wä kir wianɛ, dee na wä ni kudɛ, dee na rɔ ka mual ni kudɛ, bikɛ lɛn tuɔɔk. So kɛ kɔn nuɔrä, ɛnɔ la tuɔɔk kɛ kɔn. Ni wä ni nɛ la bä ram mi mɔ gua̱n tɛ̈ran, bɛ bɛ rɛydan, kä bɛ bi nyuur, kä banɛ jɛ kir wianɛ, kä bɛ lo̱c jɔw. Ɛmɛ la tuɔɔk kɔn nɔ. Lakin duŋ a juri ɣɔ̱kiɛn, ka ɛ ŋa̱c mɔc ŋä kɛ tham. Ma juri ɣɔ̱kiɛn ka ɛ ŋa̱c ɛn wun ɛ jiɛn derɛ wä ɛ rɛy nuɔrä. But cä juri ji̱ Bentiu wä nyieny ɛ jɛ. Cä juri ji̱ Bentiu wä nyieny ɛ kɛ wä rath kɛ. Cä juri ji̱ Bentiu wä na jɛ. Cä juri ji̱ Bentiu wä na rɔɔdun yɛn kɛ rɔɔdun kɛ go̱rɛ bɛ na kuɔth. Nɛnɛ bi bɛn ɛ kuoth nuɔrä mɔc ŋä kɛ tham. Kuɔth kɛ ni nuɔrä, kuɔth kɛ ni ji̱ Bentiu. So yɛn ji̱ Bentiu guɛy jɛ gɔaa, a pala rɔ piny. Bentiu tekɛ di̱t ti gɔw, di̱t ti gɔw ti ŋa̱ckɛ ruac. Bentiu tekɛ di̱t ti gɔw ti ŋa̱ckɛ ciaŋ. Bentiu tekɛ ŋuɛnɛ ti ŋa̱ckɛ ko̱r. Bentiu tekɛ ŋuɛnɛ ti ŋa̱ckɛ ciaŋ. Ti diaal tekɛ Bentiu. Tɛ ni di jiɛ, ɛn community tɛ ni di jiɛ. Ɛn community tekɛ cam jiɛ. Thilɛ community ma thil cam jiɛ kä kɔn diaal. Ɛn community kä kɔn diaal tekɛ cam jiɛ. Ca dee wä nɛnɛ community ŋu kɛ liw nɔ. Kä dee community tɛ buɔc. Ca dee wä community ci ŋu kɛ liw a buɔc nɔ. Ɛn community tekɛ buɔc, kɛ ɛn community tekɛ cam jiɛ, kɛ ɛn community tekɛ ram mi jiɛ mi kɔn a, kɛ ɛn community tekɛ ɛn raan kä community. Jɛn kual cɔl jɛ community. Jɛn kual tɛ boli thin kɛ jiɛ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ wä tɔtɔ diath lɛt kɛ ɛn community. Cɛ kɔn kä rɔdan. Ɛn ɣöö bi na diɛn kɔa kä bi dhɔr biɛ kɔa tɛ community ni nyin ŋuan ti ca dhorkiɛn kɔa. But ca kɛ lɔ ca jek ni bum. Tɛ community ni nyin ŋuan ci kɛ surrender kɛ dual. But ci kɛ lɔ ca ci generation yɛn jɛn ci kɛ lɔ luni generation mɔ lɔŋ mi nan jɛn ci lɔ ɛn dual nan ci dual kɛ guandɔɔnä kiɛn kɛ ci dual kɛ guanä kiɛn. Kä tɛ community mi gueth gueth mi ŋut gueth de käp jɛ ɛmɛnɛ guanan mi kuoth ɛ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ guut bɛ buɔ̱m de bɛ käp. So ɛ wä bi te buɔ̱m ɛ plan kä wä ti kɛ tɛr ŋi̱i̱c gua̱n tɛ̈ru. Ɛn wä bi buɔ̱m ɛmɛ ŋi̱i̱c gua̱n tɛ̈ru. Mi kui̱ gua̱n tɛ̈ru bi la weak. That's my word to all of Nuer. Mi kui̱ gua̱n tɛ̈ru bi la weak. But mi ŋi̱i̱c gua̱n tɛ̈ru ci bi nhɔk ben kudu kä ci bi nhɔk bia thiee. Kuäär ram mi cia tɛr luɔtdɛ wä bɛ nyin ku ŋa̱r ŋa̱r. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, ɛn wun ɛ Bol Mel wɛ Bentiu kɛ juɔp mɛ bia nɛn kä Bentiu. Mi cia nɛn run bia nɛn muɔl, mi cia nɛn muɔl bia nɛn muɔl dee wɛ Bentiu Bol Mel. Ku cɛ dee jɛ kä nhiam ti kɔn ca rɛy Bentiu jɔlɔ kɛ secure kä ba kuath ti kɔn bɛ wä yel ti kɔn bɛ wä gul ba kɛ secure kɛn bɛ kulɛ wä Bentiu. Ya, nyuɔn ma lɛc thilɛ ŋu, na thin wuni ba, dhɔl thin wuni cuɔrɛ diɛɛr. Cuɔnɛ bi lan ni jɛ. Nɛnɛ cɛ lat kɛ lɛp go̱o̱r. Ŋi lar ni yɛ lar. But cɛ lat kɛ lɛp cɛ go̱o̱r. Nɛnɛ go̱o̱r ɛnɛ, wuni nɛnɛ ma ba lat kɛ nɛy tɔ bɛ wä kudiɛn tɔ. A jɛ reaction nan banɛ ku lɛ guic ni jɛ. Kɔn guic ni min bi tuɔ. Ɛn wä nɛnɛ bɛ tuɔ bɛ wä. Ɛn wä ca bi nhök wä kɛn jaŋkiɛn. Ca bi nhök wä dhɔl. Cäŋ cɛ wä yɛl cɛ kä secure. Cɛ bi la secure enough bɛ temä bɛ lo̱k kɛ bɛ temä ba lo̱k kɛn ja̱a̱ŋ. Anɔnɔ tɛkɛ nɛy ti kɔn te piny. Kɔn nɛy te nɛy raari la la nɛy nɛ message. Ciɛ ŋän dɛŋ la ba bɛ la nɛy yɛ message ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Is my, mi ci Kuoth ɛ kam ŋä duty mi lat kä nuɔrä. Ɛn wä nɛnɛ mi tɛkɛ mi bä kä nuɔrä cɛ nuɔrä bi dhɔm. Ci ji̱ Bentiu bi dhɔm. Cɛ ŋa̱nä bi dhɔm, cɛ na bi dhɔm, ci bɛ na na yɛ kɛ na 2013 ca yɛ nyɔk kɛ go̱o̱r. Ma yɛ duɔl liŋ cɛ duɔl nɛn bɛ jiɔ nuɔ̱ɔ̱r jɛn kɛ mial rɔɔdɛ nɛ. Decision dɛ yɛn. Ɛ yɛn community ni ciɛ ŋän dɛŋ. Decision dɛ wä bia lo̱k kɛn wä bia nhɔ ɛ duŋdun yɛn community. Ɛn ɣöö bia nhɔk kɛn ɣöö bia lo̱ ɛn run in community ciɛ duundä. Ŋä no̱ŋ ni yɛ information kä ɣöö jɛn ɛ kɛ mial ɛ rɔɔdɛ nä. No̱ŋ ni yɛ information jɛn ɛ kɛ riɛk mial tuɔɔkä kɔnɛ. Bia ku nyuur thi̱n, bia ku rialikä. Bi ŋuanä ti kɔn in guɛc kɛ jɛ kɛ ni jiɛkɛ bi kɛy ba mi la̱t kɛ ŋuɛr ba la̱t. Bi ŋuanä bikɛ kɔc bikɛ biɛt ba thukiɛn moc taap bi biɛt ni kɛn bikɛ guiy. Amä go̱rä kɛ ŋuanä nɔ. Thilɛ mɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba na juɔ̱n ɛ yɛ lɛl ɛmɛ kä lɛl ɛmɛ thä ram mɔ kɛ thä ni tɔkɛ ca̱r yɛn kɛ plan yɛn tëëkɛ. Gaarɛ Bintiɛw ŋa̱c kɛ plan ɛmɔ mɛ muɔc kɛ nɛ Bol Mel bi dee dee cop nä kä Bintiɛw bi dee dee nyuun nä kä Bintiɛw nä pan nɛ jɛ kɛ nɛ pan nɔ kɛ walɛ mɛ mi yi dee dee cop bɛ. Ŋäcɛ kɛ na ŋa̱c kɛ luɔtdɛ kɛn ji̱ Bintiɛw. Mi nani kuala nɔmɛ thik wɛ kä Bintiɛw puc wɛ kä Bintiɛw kä wä Bol Mel jɛ nɔn bee wä. Kä bɛɛkɛ wee rep ni ɣöö yɛl kä bɛɛkɛ nyuɔ̱th ni jɛ ŋän ɛ ŋän wut kä bɛɛkɛ nyuɔ̱th ni jɛ ɣöö nuɔrɛ cä kɛ puɔt diɔ̱k kɛ ti kɛn kɔn wee kɛ Bol Mel ti nyuɔ̱th ɛ naath. Mi wakä accept. Tɔ diaal tɔ diɔ̱k tɔ wakä wa accept. Thilɛ mɛc kɛlɛ bä cuɔnɛ na bi bɛl bä yɛn ɛŋu cia kä accept bä tekɛ kɛ reason ni kiɛn ti nɛn kɛ kɛn. Piny ɛ thɔŋ mi tɛmɛ nɛn kɛ kɛn thi̱n mi ca nɛn kɔn itin ɛ ta̱n raari. Mi ca nɛn kɔn thok duël ti ɣɔ̱kiɛn kä ca nɛn ɛ naath. Nɛn ɛ kɛn i̱ ti kɔn nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r so cakɛ dee jiɔ yɛn. Ɛ wiaa ko̱o̱r ɛ wiaa nyieenyɛ kɛ kɛ jiɛ tɔ juɔyɛ kɛ ma wä ba juɔyɛ kɛn ba liŋ ni yakɛ juɔyɛ kɛn. Mual decision ɛmɛ kɛn ŋuanɛ ti kɔn tɔ ŋuanɛ walɔ jiɛn dɔ̱ŋ kɔn ŋuanɛ nuɔrɛ ba liŋ ni yakɛ juɔyɛ. Ci mac dɛ wa kä mä ka go̱o̱r ba duɔl ɛlɛ kɛn. Cäŋ ruac nɛ kä social media a cäŋ ruac jɛ 24/7. Mä thilɛ result piny. That mean cɛ rɛ kɛ kuän mi ca mä thil mula kɛ cɛ rɛ mula mɛ ruëëth mä thil kuän. So I cannot say action nan bɛ lar aŋun mɛ wiaa lar a jɛ piny kɛ wänɛ mi piny. Tɛkɛ ji̱ kɛ ti guɔc kɛ jɛ. Ŋän lat nɛ news. Jiɔni yɛ Bol Mel bɛ jiɛn kɛ deydɛ ci dey yɛ ku cop. Cɛ wädan ɛ wëë kɛ Taban ci deydɛ mi di̱i̱t cɛ cop ɛn tɛt ɛ pa̱ny. Kä ram mi ku jɛ wër Bintiɛw ɛ Taban dɛ̈ɛ̈ŋ. Yɛn Taban mɛ lɛn ɛ cɛ la guamɛ cɛ wun ɛnɛ ɣä. Cɛ ŋäc Taban lä ti jiɛ. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y cɛ ŋäc lä ti jiɛ. Cɛ ŋäc Taban ɛ jɛ ram cu nuɔ̱n ni piny. Cɛ ŋäc Taban cɛ ŋäc cuɔr a but cɛ ŋäc ɛ wun Taban ɛ jɛ ram mi dhil nuɔ̱n ni piny. Cuɔr a but cɛ ŋäc ɛ wun Taban ɛ jɛ ram mi nan däk nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɔr a but cɛ ŋäc Taban ɛ jɛ ram mi nan näk nuɔ̱ɔ̱rä. No. Lakin raan mi cia ruac kɛ kui̱dɛ bɛ isabdɛ mol. Ci nyin kɛ ti jiɛ cikɛ bi jɔɔy. Bä rɔ tɔw kɛ cɛ ŋa̱c ca nen. Lakin raan la guɛc yɛr mi ya nen. Raan la guɛc jɛ cɛ rɛ mi cia nen. Bɛ kul wä mi lɛ jiɛkɛ. Ba kul bä käp red handed. Ram cäŋ kɛl ba ku jiök ŋak ɛ. Kifaya, kifaya, ci ŋɔa diaal cikɛ ro̱ŋ. Tëë ci lan ɛ wal ba kuën ɛ mäth ci mɛ lɛl kɛ cäŋ ɛmɛnɛ, ci mɛ lɛl kɛ gua̱a̱ mɛnɛ, ci mɛ lɛl kɛ gua̱a̱ nɛn nɛ ji̱ nan bat. Ciɛ wun ɛ nɛ. Ɛ nhɔk nɛy ni kɛ ti kɔn ɛ läti tin nɛy gui̱i̱du. But go̱r ni ba ji̱ käp kɛ sap te ciɛ mɛ käp kɛ red handed te di pany wun ɛ a jɛ ni go̱r kɔ. Nuɔrɛ cɛ kuec kɛ Taban ɛ kɛn. Nuɔrɛ la wa kɔŋ nɛ tut kɛ wa kɔŋ nɛ ŋa kɛ wee kɛ system world kɛnɛ system ŋa yɛ ŋän. Ram in jiɛ cu jɛ ŋal target. Pɛ la jɛ lɛr ji̱r kɛ bɛ jɔɔy kɛ na diaal ba kulɛ ŋɛ na diaal cäŋ ba lɛr kɛ duɔr ba kulɛ lɛr kɛ jɛ fully. Ram in gɔaa la wec kɛ bu jiɛk ba kulɛ kä ba jɔŋ a cu jiɛk ba luee ba jɔn within jiɛk. Ko jɛn guɛc kɛ jɛ ram in gɔaa. Guɛc kɛ jɛ da rɔɔd ciɛny. Guɛc kɛ jɛ da luk derɛ nɔ ba jɔ ji̱n mɛ ri mɛ jiɛk bɛ luk bɛ liŋ ba ram in ci luk bi liŋ. Di ruac kɛ jɛ ji̱n ŋa. Raan cɛ luk cɛ bi liŋ di ruac jɛ ji̱n ŋa. Ram mi ci luk du cɛ bi liŋ di ruac jɛ ji̱n ŋa. Taban tin ci bi luec jɛ kuc jɛ Taban nɛ jiɛk bɛ ku wä lät ni duɔr wuɔth. Cɛ wur mi liŋ na ko raan mi cɛ na liŋ ci na la cuc mäni mi la kueth na ni liŋ na. Ŋän dɛŋ ruac jɛ kɛ ciöör ram mi ŋa̱c cɛ mi wayɛ ruac kɛ jɛ bɛ na liŋ. Ruacɛ kɛ ciöör wurɛ mi ŋa̱c wurɛ mi nhɔw nuɔ̱ɔ̱rä mi nhɔw dhɔr. Jɛ wula ruacɛ kui̱dɛ. Lakin wurɛ mi ŋa̱cɛ ɛ ɣöö cɛ dhɔr cɛ nhɔk. Ɛ selfish cɛ diɛɛr kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ go̱r nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la naath guiyɛ ni rɔɔdɛ. Ɛ ram mi cɛ kɛ rɔ dee lɛl di. Thil ji̱ way out kä ɣöö ram mi cɛ kɛ nɔ. A bi ruac kɛ ciötdɛ. La ruac ji̱ kɛ ciöt ram a bi rɔɔdɛ gɛr. Ruac ji̱ kɛ ciöt ram bi rɔɔdɛ gɛr. Ci ruac kɛ ciöt ram mi ci rɔɔdɛ bi gɛr. Nɛ teacher mi ŋi̱i̱c yɛn a ŋi̱i̱c kɛ gat na la ŋi̱i̱c ŋɔc jɛ gat la mi la base na thi̱n kɛ wä derɛ ŋɔak ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Jɛn dee lar yɛn ɔ ŋän cɛ bi wä kä duŋ Taban. Ɛn case ɛmɛ kɛɛliw mɔ bi Bol Mel bɛ wä Bentiu wɛ duŋ Taban. Ɛn case ram ɛ pui̱ kun puɔy ji̱n ɛ wër ɛ wër Bentiu ɛ Taban Dɛŋ Gai. Ɛ tɔ diaal tɔ kä lɛrɛ nɛn kɛ jɛ. Taban nɛn kɛ ji̱. Liŋɛ nɛ cä la̱r ji̱ walɛ mɛ jɛ no̱ŋ kɛ ji̱ ɣöö rath ku kɛ jɛ no̱ŋ kɛ ji̱ ram mɛ ŋäth ji̱. Kɔn nɛn kɛ ji̱ ciɛ ɣöö cakɔ ji̱ nɛn. But it's not right time for us to go after you. Wä bi nɛ wä kɔɔr ŋotdɛ. Leni kɛ jiɛ ku diaal ci ku thuɔ̱k thi̱n, and then ba wä kɔɔr. Ba kɔɔr lu. Kɔn ji̱ media nɛn ti ba kɔɔr ba kɔɔr lu. Ŋa̱cɛ pɛlu. Ŋa̱c mashakil dit kɔs. Ŋa̱c ti di lät ni na individual. Ŋa̱c ti di lät in general. Ku yɛn ŋa nɛn ti diaal kä nuɔrä ti. Ɛ tɛrun. Yɛn ɛ cɛ nyumɔr kɛ tɛrun yɛn Riɛk Macar. Thi mɛ naŋ nuɔrä thin. Mɛn näk nuɔrä Bentiu, näk ji̱ Bentiu kui̱di yɛn ɛ. Ɛ tɛrun yɛn Riɛk. Yɛn ɛ Gat Macar. Kä ŋu mɛ naŋ na thin. Mi go̱r nä kuäär nan ti ɛ Gat Macar. Ma dhi lɛl kɛ duɔ̱p, dhi lɛl kɛ duɔ̱p mi gɔaa. Lakin kɛ wä tɛri kɛ Gat Macar ji̱n bi tɛr kɛ nuɔrä kɛ wä bi kurthi nan bi kulɛ jɛ. Taban Dɛŋ Gai, nɛn nɛ ji̱. Ma ram mi yiëër ɛ bi riɛ dämɛ rumɛ cɔŋɔl bi riɛ tekä sijin ɛ ji̱n Taban. Ɛn wun ɛn ɛ ŋuan diaal ti ba lat ti kä Bentiu ti kä ba lat kä Pangak ti ji̱n Taban in a group du ŋäcnɛ yɛ. But this not the right time. Kuam wi̱n ji̱ mention lan ni jɛ nuɔrɛ wä dangerous is coming to us ɛ Taban Dɛŋ Gai. The worst dangerous person mɛ bia ŋa̱c rɛy tëkä is Taban Dɛŋ Gai. Bia lo̱, but cäŋ kɛl bia nhɔk. The worst enemy nuɔrä, mä lo̱w nuɔrä, mä ci nuɔr nhɔk, the worst enemy nuɔrä, ɛ Taban Dɛŋ Gai. But cɛ ŋäc yɛn a. Lo̱cdɛ kä tarik tam, tarik, ni kä tarik Taban Dɛŋ Gai ni kä Itɛŋ. Ni mi la nak kɛ nuɔrä kä Itɛŋ. Ni mi la deth kɛ nuɔrä ni jɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ni mi kä bɛ Itɛŋ mi la lɛr tɛl kä Itɛŋ. Taban was the part mi ci nuɔrä cɛ kä kɔn mislead kä cɛ kä kɔn cɛ kɛ jiɛk kä Itɛŋ. Maybe Gɛrɛŋ Kulan wä ni ŋän mi rɛ jiɛ Taban daŋ rɛ wä ti cɛ kɛ Taban Dɛŋ Gai mɛ dee gɔaa. Kɛ wä cieŋ ɛ nuɔrä jiɛk kä ja̱a̱ŋ kɛn te ni kɛn cieŋ ti nyin gɔw ja̱a̱ŋ kɛ lat kɛ ni ŋɔa. Ɛ nyin Taban from wädɛ kä SPLA ti luny ni jɔw ba kä lat one day. But jɛn ŋäcɛ ni wä dɔ̱ŋ ni ca kɛk ni jɛ mɛ, dɔ̱ŋ wä ca nɛn, dɔ̱ŋ wä cɛ rɔɔdɛ tɔw, dɔ̱ŋ wä cɛ nyin tɛ jiɛ tɛ wala cɛ kɛ, no. Ŋäcɛ ji̱ Taban from Itɛŋ. Tëë ci lat mi a i̱ kam Itɛŋ. Ŋäcɛ kɛ kɔn nuɔrä. Cia ŋäc ji̱ cieŋ ni Gaajaak, cäŋ ba i̱ bɛ nhɔɔl lo̱l Gatkuɔth ɛn walɛ mɛmɛ. Lɛm ni ɣöö, gaat Gatkuɔth cakɛ dee bɛl. Kɛ ɣöö ram mi go̱r mi̱eth kä cɛ kuän cɛ ji̱ ciɛ dee juɔ̱ŋ mi mi̱th mɔ. Cakɛ dee bɛl ɛn gaat Gatkuɔth. La lo̱l Gatkuɔth kɛn däma ruec cakɛ dee bɛl. So ku ran mi pär ni̱n mi kärɛ kɔn tëë duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cäŋ nɛn te naanɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ. Tɛ tha̱a̱ŋkiɛn gaat Gatkuɔth ti thil dɔk mɛn ni ma cäŋ walɛ mɛ. Ni kɛ Mɛrkɛ mɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋut kɛ thil kɛ dɔk mɛn ni ma cäŋ walɛ mɛ. Cä kɛ jɛn ruɛy ŋut a thil a dɔk mɛn ni ma cäŋ walɛ mɛ ruac a ji̱ mɛ ji̱n Taban ruac yɛn wä diaal yɛn a jɛ. Nɛ ruɛy nyɛ kiɛɛr ŋut a thil a dɔk mɛn ni ma cäŋ walɛ mɛ. So dee jiɔni yɛ yɛn ŋäcnɛ kɛ, ɛn ɛ diaal ŋäcnɛ kɛ. Ŋäcnɛ background kiɛn mi lɛl kɛ kɛn. But it's the right time kä ɣän ɛnɛ bakɛ target. Ɛn Gaajaak pɛl kɛ. Gaajaak rɔ pal piny nɛn kɛ jɛ, nɛn kɛ gaat nyɛ kiɛɛr kɛn. Gaajaak cɛ wä cikɛ pɛl. Gaajaak cɛ wä cakɛ liny kɛ pɛl ɛ gaat nyɛ kiɛɛr ɛ ruɛy kɛnɛ lo̱l. No. Gaajaak pɛl kɛ. Gaajaak ŋa̱ckɛ mi lɛr kɛnɛ. Gaajaak jɔl kɛ ni kɛ per raar ɛ gaat nyɛ kiɛɛr ɛ bi lɛ kiɛn jɔɔy ɛn lo̱l kɛn däman ɛ bi lɛ kiɛn jɔɔy. I believe cäŋ ɛ bakɛ lo̱c yɔ. Cäŋ mi la kac kɔn cie nyɛŋu, lɛ wä ruac kɛ thuk duëël, ɛ kɔn cie nyɛŋu, ɛ kɔn cie nyɛŋu kä Gaajaak, kɔn cie nyɛŋu, ɛ thuk duëël nan cäk ɛ bi naŋ. Yes, ba use kɛn for now, ci mi yuɔth jɛ Salva Kiir, ɛ kɔn cie nyɛ, ɛ kɔn cie nyɛ ja̱a̱nɛ, ɛ kɔn cie nyɛŋu, ɛ ta̱n nɛnɛ, ɛ dhɔra mi nan, ɛ te mi nɛnɛ, te kɔn use ɛ ruɛy, cikɛ nyi ram ma ŋäc mi lɛ tɛ. Ba lar ni yɛ lär kä ɣöö ɛn gaat nyɛ kiɛɛr pua̱ny kiɛ lap ruɛy kɛn däman ɛ lo̱l kɛ Taban Dɛŋ Gai, thiak ɛn duundiɛn. Yɛn ci nɛ la rual thi̱n. Duundiɛn ɛ easy. Duundiɛn go̱o̱r ni action. Duundiɛn cɛ go̱o̱r kɛ reaction. Cikɛ wun ti di luee. Cikɛ dee luee lo̱l ciɛ dee luee. Kä ci ruɛy ciɛ dee luee mi dee ji̱ liŋ. Ca dee liŋ, liŋ kɛ ji̱ ruɛy ni mi ti yio̱w. Mi but luee ruɛy mi ciɛ kulɛ moc kɛ yio̱w ruɛy, ruɛy gat Kuɔth dee ji̱ liŋ. Mi but moc Taban kɛ yio̱w dee ji̱ liŋ. Kä mi but moc i̱ lo̱l kɛ yio̱w, kɛn yio̱w ti lo̱l, run dee rɔ ka̱m mal nhiamdun lo̱l. A cäŋ ci but puɔt ti kɛ dit puɔt ti kɛ dee. Kä cɛ dee gak kɛ ji̱ mi ciɛ moc kɛ yio̱w. Jɛn an jɛ duth nhiam mama yɛn di̱t ni tëë kɔn mi duth kɛ bulɛt wä kɛ ɛ lo̱l nhiam mama yɛn di̱t. Nɛy ti kɔn cäŋ bi ti kɛ ran pur mi ram mi dee yɛ pur. Cakɛ nɛy ti kɔn cäŋ bi nuɔrɛ yio̱w jɛ ɔ. Ba ti kɛ nɛ kiɛn pur kɛ yio̱w. Thilɛ ŋuɛ ɛ easy nɔ. Ɛn ram mi la kɔak ɛn ba luɔ̱ŋ kɛ kow. Cäŋ bi yio̱w ben te nuɔr bi nɛ wä kɔ. Ba lɛr kä jɛ la̱r kɛ kä ram mi ca kɔ. Ba kulɛ nyuɔth jɛ wä kow ya kɔw ni ji̱ ja̱a̱ŋ mi ni kɔn mi dee kɛ ji̱ kɔ. Ban ta̱ri mɛ kam mɛ thi kɔn guam mɛ banɛ kɔw ni kɛ mɛ palä kɛ kɛ wä kow canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ. Kow thi kɔn yio̱w di banɛ kɔw ni kɛ. Cuɔ rɔ mɛt. Nɛy ti kɔn naŋ kɛ yio̱w cikɛ bi luɔ̱ŋ kɛ bikɛ luɔc ɔ mi thi yio̱w bikɛ luɔ̱ŋ kɛ cikɛ bikɛ luɔc ɔ kow ci te yio̱w. Bikɛ luɔc ɔ bikɛ kulɛ bä kui̱ gua̱th ti nyiet ti kɔn ni go̱r kɛ kɛn. Lakin at this time cu rɔ badhar kɛ kɛ raan ma ŋi̱i̱c jɛ nɛnɛ thi ji̱ mɔ bi kɔw ni bi cu rɔ badhar kɛ ca̱r ɛn bi gön go̱r ɛ bi ko̱ŋ yɛ ciɛ thi yio̱w ti bi kɔw ni jɛ. Ma ŋi̱i̱c ci bi cop cu rɔ badhar kɛ jɛ. Ma ŋäc ci bi cop rɛy tiekädu. Ŋäc jɛ wä nanɛ guam bi luäŋ nɛ jɛ gol cor cor a badhar. Ŋän baba lar a ji̱ bin tie wä nɛnɛ ɣä a diŋ ko̱r ya. Baba ŋa̱c kä ŋa̱c di la dee kä ŋa̱c diaal. Mänɛ riek ŋa̱c ko̱k ŋa̱c diaal ŋa̱c kɛ. Ŋa̱c duɔ̱ɔ̱m ba lɛl kɛ. Mi nam baba lar jɛ nɛn. Wä yɛn diaal. Yɛn nɛɛkɔ, baba lar yɛ wuri cɔal lɛ Bol Mel wɛ Bentiu. Bia share nɔnɔ mani yɛn ŋuɛnɛ ti kɔn tekä Europe. Go̱r bia work thin very hard. Bia yɛ go̱r. Then tha̱a̱ŋ kuni kɔn ku ba jɛ lu ba lu tha̱a̱ŋ ku bi bara bara. Ma go̱r bara bi ruac thin. Wä Bol Mel Bentiu, okay. Kä ma ni cɛ lar ma cɛ ro̱ŋ. And then bi ŋä nyɔ feed kɛ information. Kä ji̱ ram nan ci ŋä jɛ kä information ni mi nan. Cɛ gɔaa lɔŋ wä ci kä jɛ kä nɛy kɔn nuɔrä nu wä dee yɛ cop ko nɛn jɛ. Nɛnɛ kɛ ni ruacɛ ŋa ram tɛkɛ Bentiu nɛnɛ kɛ. Ɛŋä yɛ kɛ cikɛ cop. So ca ruac ci ruac ni ŋän kɛ ram mi liɛŋ ni jɛ kä Jubɛ ci dee Bol Mel yɛ jiɛɛn kä Jubɛ kɛ di nɔ ca liŋ ni jɛ. Ɛ ram mi tekɛ Bentiu mi naan te gui̱i̱diɛn ben yi ben kɛ kɛ ma nyuuri ci nyuur kɛ kɛ ma ti lar kɛ kɛ ni wä Bol Mel bɛ ben kɔɔr. Ca kɛn diaal cɛ kɛ receive, ɛ jɛn kuɛl ɛ jɛ kä ŋä, kä jɛn kuɛl lɛt kä ŋä. Cɛ rɛ mɛ cɛ jɔnɛ wal yɛn wä rɛ diaal, share nɔ information. Please mi ci duɔl a jek mɛ tɔn, la share kɛ dämuɔr. Share kɛ ŋä, share kɛ any outlet page. Biɛ share kɛ kɔn kɛɛl. Run, bɛ lɛ bä rak ɔ kin mi cɛ kɛnɛ, kɛ wä kin mɛ less than that mɔ information ti kɔ wä jɛ, mɛ cɛ information la jɛ, bɛ yɛ la luakä kä luakä ŋä bä. Bɛ yɛ la luakä kä luakä ŋä. Ko ci lɛ ni ŋän kä ruaadɛ, la rɛ mɛ cɛ la ram kɛl. Yɛn bä mi cia duɔl a jɛ, a raan ci la bit kɛ jɛ, wala cɛ liŋ ni mi dan, cɛ liŋ ni cieŋ dan, ni wä ŋä lo̱o̱n ni ruac thin. Ka tuaŋ lo̱o̱n wä bɛ lar, kä cɛ liŋ ni cieŋ dan, kiri ku lar cieŋ yɔ. Kä ŋi̱i̱c jɛ tɛmɛ wä. Ey, walai, ŋäni dan duŋ ŋa̱c yɛn ciɛ ŋa̱cni dan, lakin cuɔ biɛt kɛ jɛ, ŋu biɛt kɛ ji̱ kɛ jɛ mɔ, cuɔ biɛt kɛ jɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r, mi ci ŋa̱c, please, la go̱rɛ wä biɛ share kɛ nyiee muɔɔrä, kä biɛ share gaat muɔɔr. Mi dual la ji̱n kɛ ba ciötdu ji̱ la bi, dene ca bi ŋa̱c kɛ wä ji̱n dɔ̱ŋ bi rɔɔdu, ti kä diɔ̱ɔ̱k kä ti kä ŋuan. Lär ya di mɛ di nyɔk wä rɛ wä rɛ jiöni gat tɔaŋ, nene tɛkɛ mi lär wä den nene. Ram kɛ ŋäth ji̱ bɛ bɛ lat ŋä. And then cä bɛ bɛ lat. Bɛ bɛ lat gar tɛ information, cɛ ram mi cɛ information, cɛ lat in tɛdi. Bɛ bɛ jiöni yɛ tɛ information mi ben kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan. Ɛ jɛ ni ben ŋäraar, ba bɛ kueni yɛ Bol Mel, bɛ wä Bentiu, kä wɛ kɛ duŋ jath ni, kä wɛ wä nyuth ni jɛ wä Bentiu cɛ clean, cɛ clear, Bentiu cɛ käp, mentally, cɛ Bentiu, cɛ ji̱ Bentiu, cɛ kä käp mentally. Jɛ ni ben kɛ jɛ ni wä jɛ Bentiu. Thilɛ ko̱r mi bi tuɔɔk Bentiu, Bentiu cɛ käp mentally, cɛ wali dee käp mentally, ca jiɔ wali Bentiu kɛ liw ɛ duundan. Kɔn ji̱ SPLM, a ji̱ ɛ duundun kɛ liw, bia jar kum nyin wä nyin kulɛp, jɛ lɛ ji̱n thi ram bi gɔɔk Bentiu. So jɛn ca lar Bol Mel. So kuany result kɛ liw. Kä dhɔl Bentiu di kɔn te kä Western world, manɛ wuni Bentiu te kä Western world, manɛ dir Bentiu te kä Western world. Kuany result kɛ liw, nani ba loc, piny cieŋ thɔŋ mi, piny dhɔran kä Bentiu. So jɛn dee lar bab lar yɛn news tɔ, di mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.